Shalom shalom donge kandi ndabaye ikaze na cyane mu kiganiro Intahe Yacu cuno munsi nkuko nabibabwiye ko ikiganiro Intahe Yacu cuno munsi tuza gukorana tuzakuyaga gatoyi kuri post twabonye twashoboye gushira kuri ino page kuri Facebook page yacu no kuri WhatsApp group ya WhatsApp yacu nkuko nabimenyesheje ko dufite group ya WhatsApp kandi ushaka kwinjiramo hari nimero ngaho ushobora kutwandikira ko amatwa gushira kuri WhatsApp group. Rero iga post ndizere ko abantu benshi mwashoye kwibona ndibaza murayuka izi foto yari nkuru gatoyi y'umuvuga butumwa yavuga ubutumwa kubw'ubutumwa bwiza we yavuga ko ntibumutera isoni kuko ari akazi kamuhereza irasiyo ibintu byose ariko arakora nimba bwiye abantu akira Yesu uzoronka ubugingo budashira yabivuga kugira ngo ashobore kuronka amafaranga ikintu cyose gusa we yakora yagikora kugira ngo ashobore kukivyaza umusaruro na cyane ku giti ciwe. Ntamana narashoye kuraba ama commentaire y'abantu benshi y'abantu bagiye batandukanye na niyo mpamvu nifuje ko nokora video kugira ngo dushobore kubigarukako kuri kuvyashoboye navuga ati bivanye n'ukuntu abantu benshi bagiye barabitahura kugira ngo dushobore kubitahura neza. Mu bisanzwe nimba twakoresheje muri kajya gafoto bashoboye gukoresha umuntu avuga ubutumwa ariko si hajya gusa twari twifuze ko ubutumwa bwiza bugarukira, ariko na cyane hari ikintu maze kubona nuko kenshi iyo tuvuze iyo haje nk'ikintu kifasha kwihugura canke kwikosora mu buzima abantu benshi twamadufata yo kumenga ni banaka umukozi w'Imana umwe niwe yatanze akarengo yagiye kuvuga ubutumwa ahantu hamashitseyo acabona abantu ariko aravuga ubutumwa ahejeje azabona umugore akiri muto araja aramubwira ati mukozi w'Imana wakoze kubwo ubutumwa bwiza watanze no mose kuko mabukwe wanje ndizera ko yumvise habati Imana ishimwe ko yumvise ego agegeye imbere azabona umukecuru aje nyuma yiwe cyambye ati mukozi w'Imana Imana iguhezagire we wari watumwe n'Imana kubera ko umukazana wanje nawe yagize ikintu yumvise sigura ngo umwe yari karumviriza ubutumwa umukazana yabwumva abushira kuri mabukwe wiwe hama mabukwe nawe yabwumviriza akabushira inabukwe nawe yarabwumviriza akabushira ku mukazana wiwe ariko siko ubutumwa bwiza bwari butegerezwa kumera. Iyo dushize ko umupasteri twakoresheje akari ko umupasteri nitwashaze kuvuga ko abapasteri bose bakorera amafaranga oya abukuri bariho muri rimwe zimwe niyo yavuze ngo bose sabageni bisigura nimba bose atari bageni sigura ngo abageni bariho kandi na Yesu yavuze ngo yatanze akarukyo inkumi 5 z'ubwenge inkumi 5 z'ibijojo. Rero ako nashaka tugakosora iyo ubutumwa bwiza buriko buravugwa buvugirwa twege umuntu wese ijambo ry'Imana ni cirore umuntu wese yirabamo nta muntu numwe yiraba mu cirore akaraba mugenzi wiwe oya iyo umuntu yiravye mu cirore abona wenyene hama abona igicapo ciwe kimuzako abona igicapo ciwe kiza kuriwe apana igicapo kiza shoot y'abandi. Rero ako twashaka tugakosora hama ikindi naco nari numva yuko hari ahandi hantu dukiye gushikana navuga iyo image ntitwibone mu bakozi b'Imana gusa ariko ikintu cyose ukora turazi ko dufise imyuga myinshi ego ibintu byose turazi ko twawe ingabire nyinshi zitandukanye mu nzu y'Imana. Kuri kajya gafoto nkuko mwabibonye twakoresheje umupasteri karavuga ubutumwa ariko siyo gusa avuga ubutumwa ariko twibuke ko turafise na bene data babaririmbye muri eglise turafise abavuza amapiano ibitari aba DJ bacu turafise benshi vraiment turafise abatandukanye nyine aba designer badukorera ama design meza y'ibiteramo vyiza ibintu nk'ivyo bose turabafise ariko rero nashaka tugerageze kwagura kajya kandi abaririmbyi ugasanga umuririmbyi aba mu kinama uramutumye mu Kanyosha akakubwira ati je ndakeneye aya déplace mu Kanyosha no mu kinama ukamuhereza akamubwira ati ndaguhereza aller-retour 5000 kuri eglise ndibaza tufise igikorane twateguye uraza gufungura kuri eglise akakubwira ati udakwijije 20000 sinzi sure tuba tugiye ku gikorwa c'Imana canke tuba tugiye guca amafaranga ego ijwi ryawe nigize Imana ishimwe urashobora kuricisha amafaranga ariko si mu ngoro y'Imana
mu ngoro y'Imana duhari kugira ngo duserve Imana. Ega vyose niyo yabiduhaye. Wari uzi ko atakintu na kimwe ufise wihaye. Ego urakora ama travail. Ni bangaye bakora ama travail nkayo ukora mugabo batarashika kuri achievement wo maze kugera ko canke ni bangaye bakora travail zigusumba mugabo ijwi ryabo ritaragororoka nkuko gwawe ryagororotse. Shuwa turakwiye kwiyumvira neza kuko igikorwa muri eglise ego turafise ingabire zitandukanye mugabo iyo turiko turazikoresha muri eglise ni vyiza ko tuzikoresha novuga ati kubw'inyungu y'Imana pana kubw'inyungu yacu. Turashaka kutumbya nushaka tubeho gute. Shuwa turafise Imana yumva. Iyo Mana ya novuga ati jewe novuga bagutumiye mu gikorane ukabasaba ya déplacement kubera ko ata déplacement ufise ni vyiza. Navuga ati nta kibi kirimo nimba ata déplacement ufise ukababwira ati je nzoza mugabo nta déplacement ufise bakaguhereza déplacement mugabo ntucuba umutwaro wa eglise yagutumiye ati ndaje mutegerezwa kumereza 20000 déplacement yo mukina uzofata taxi ufashe bisi ntibikunda. Erega ajya mahera yari gushobora gukora ibindi bintu yagushobora gukora iyindi afishe bakamanika umuntu umwe akabaraje kuri eglise agaheza giko. Rero ivyo vyose tuzo turavyiyumvirako nimba uri mu musicien ego urashobora kuvuza igitari cawe cyangwa urashobora kuvuza piano yawe abantu bagaheza giko mugabo tugeze muri eglise no muri eglise tuguhembe frère. Ega ni handi tuzoza kugera mu ijuru amase tubwiye umubwiye ati Yesu je naravuza battery amasaha 5 Yesu agaca kubwira ati wabivugije baguhemvye wararushe mugabo baraguhemba kuko même si we uvyita ngo ni faveur uri kurakorera eglise ngo mu bisanzwe ngiyo ntavugiriza eglise ntibari kumpa ego turavyumva ariko wasavye impembo sindi umuririmbyi kandi abaririmbyi muramba barira ariko aka kantu turakwiye kugakosora kubera iki novuga urazi gukora amantuzenya kumixa kugira iki ibintu byose urabizi kubikora ego hari hantu ushaka kubikora bakaguhemba ni vyiza ariko tugeze muri eglise vraiment turakeneye iyo ngabire yuko tuyikoresha gratuite. Uri mu designer urakora ama design meza ego hari ama design ushaka gukora bakaguhemba 5000 ni vyiza mugabo muri eglise turagutumiye nobwa ati turagusavye service dukorere design ego urashaka kutubwira ko logiciel ukoresha uziriha ni vyiza ego tubye uvuze muri eglise bakagufasha kwiriya navyo nyene vyo bavyiza ariko gusa ntuco ushaka usaba amafaranga muri eglise angana na ntajya nyene usaba abandi ukamenga uri kuragira publicité ya company kanaka. Erega twibuke ko mu rushengero dukorera data kandi ubwami bw'Imana bwaguse ni mu rugo hagutse. Hari umunsi nk'ubu nk'akarero dutange nk'akarero ko umuntu akora design papa wawe canke mama wawe yova uri umu designer vyosaba yuko usaba amahera famille kugira umukorere design canke uyikora ku buntu kubera ko urokonesa ico mama wawe ari canke papa wawe yaraye ne kubera iki muri eglise naho nyine ari famille yiwacu utohaguruka ukabikora. Ivyo byose turakwiye kuvyiyumvira si mu bavuga butumwa gusa sangura umuvuga butumwa akabwira ati utegerezwa kuza kutuvugiriza ubutumwa utegerezwa kutubwira ubutumwa bwiza kuvuga ati utashize ku meza 200,000 sinzoza kubera iki ingabire ufise ni gwawe uzotubwira ijambo ryawe cyangwa uzotubwira ijambo ry'Imana. Turakwiye kuza turavyiyumvirako ego urashaka kuvuga ati ubuzima bwaragoye ariko none ushaka kutumbaza ati none Jospin tuzoca tubaho gute ndabitahura ariko wibuke ko Imana yacu ni Kenya ni umupatro w'abapatron ishoboye vyose. Rero iyo Mana ni wayisenka yigira ati Imana je ndakeneye amafaranga aya naye ndazi ntizobura inzira ni isoko. Imana ni isoko ry'ubutunzi ni isoko ry'ikintu cyose ndazi Imana ntizobura inzira icamwo kugira ngo novuga Imana ntizobura inzira icamwe kugira ngo iguhezagire. Ashaka kuvuga ati ngo urumva ngo ntaririmbye burya ngo ntaririmbye ntakoze iki batampemvye ngo sinzoza. Sure reka ndakubwire yuko muri 1990 hari abaririmbyi bari celebre kugusumvya hari abavuga butumwa babuvuga kugusumvya hari abantu benshi bari babivugane bavuze ivyuma neza kugusumvya barapfuye baragiye. Uno musi turafise wewe turafise n'abandi kandi nawe ni wagenda Imana izohagurutsa abandi kuko irabishoboye. Rero iyo tuko turakorera Imana reka tuyikorere dufise umutima wose atamyidogo iri mu buzima bwacu tuyikorere nobwa tutariko turitaho ibicanye biri byo dufasha hama impino video yagufashije ushaka kwisangiza umugenzi wawe niba ari umuririmbyi niba ari umuvuga butumwa twese tumenye ko nimba turiko turakorera Imana ntidukeneye gukorera amafaranga ariko turakenera gukorera Imana hamiyo Mana ni isoko rya vyose. Ndashobora kuba ntasavye amafaranga
abantu bantumiye ngiye kuririmba mugabo ndiko ndaririmba Imana igahagurusa umuntu yicaye hari inyuma ikamubwira ati iyo 5000 ufise ntuyitahane hereza ujya mu peta agende ariye minerval yongereza ariye minerval canke iyo 20000 iyo 30000 ntuyitahane kandi sumwe siba bimaze kumva vyabakoreye rero kubera iki nawe bitogukorera utarinze kwiteza urubwa guca amafaranga n'ibindi abantu ariko Bibiri ivuga ngo ibyo dukeneye tubimenyesha Imana mu gusaba no mu kwinginga izobikora rero ndaryoye cyane ku karyo keza wa ntije Imana iguhezagire cyane.